Nun canta ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Nun canta ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino coma un asubío, anque as vegadas ao doso faise no arrechouchío. Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. O meu carro é cernaduras, sábese carballo e freixo, que fermosa a súa feitura. Que. Aí se está. Non canta nache a ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta nache a... Para un momentiño, por favor, Álvaro. Temos que. Eu son a OTAN! Traio miña pan. A defensa espiritual da cultura occidental ancestral. Consolidarei e perpetuarei a conciencia e a túa dependencia. Ocuparei esta terra por si estala unha guerra. Hai que destrar os fusiles. Hai que encher a Galicia de misiles e neutróns activos, defensivos e ofensivos. Temos que ser potentes, armarnos deica os dentes. A mellor cultura é unha arma ben potente e ben segura. Habémosnos de defender e protexer do comunismo. Manter e soster o inmobilismo. Os vosos fillos farán turismo a conta da OTAN. Manteremos cun novo imposto o noso presuposto, que pagaredes vós. Pois sondes vós, mandados, domesticados e educados. Anima, máis non dói. Achégate a min, bonita, achégate. É polo teu ben, miña raíña. Considera o que che dixen. Considerarei. Non prestes ouvido aos separatistas, aos comunistas, que só queren comer eles. Os revoltosos, os ciclistas, os motoristas, os paracaidistas, os cregos, roxos e os barbeiros. Os que falan galego e ti non entendes. Non entenderei logo. Confía en min, Santiña. Confiarei. Encherei de monopolios e misiles. Encherás. Ocuparei as túas terras. Moi pouca cousa. Unha niña, como quen di Ferrol, o Barbanza, Friol, Estaca de Bares, A Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. En troques, defendereite contra os comunistas do Pacto de Varsovia, contra os rusos, e integrareite no mercado común europeo. As túas riquezas han levar as multinacionais. Ti seguirás como é de agora. Non está ben así? Será. E este todo ben fareicho desinteresadamente. Un agasallo como quen di. Somente che subirán un pouco os impostos. Como canto? Unha certa cantidade, non te preocupes por eso, que o diñeiro hoxe en día vale pouco. O importante é que os soldados galegos irán cumprir o servizo militar por Europa adiante. Agora non hai distancias. Irán. Así civilizaranse. Que boa falta lle fai? Ollarán mundo, deprenderán idiomas que terán máis facilidade de medrar. Terán. Non seas burra, faime caso. Eu non te engaño, son moi franco. Será. Camino ben, ti sempre deches proba de sensatez. O máis importante é o orden. Que orden? Orden! Cal vai ser? Defendendo a orden como a de agora, non só defendes a túa paz, a túa beleza, o teu bucolismo, a túa saudade, a túa morriña. Defendes tamén o capitalismo e imperialismo yanqui que son quen che dan o pan e a liberdade. A liberdade. Eso, a liberdade e a seguridade. E E se hai guerra? Non ten importancia ningunha. Eu non te abandonarei xamais. Eu sempre estarei ao teu lado. Hai bombas que matan os homes para que non dañen as cousas, os edificios, estas cousas, sabes? A túa beleza incomparable non se verá dañada. Ai, logo ben. Que me dis, logo? Como se inventa? Que me dis? Non sei. Mais Tes tempo? Que miro que che conto? Mirarei. Semellas parva. Semellarei. As proposicións que che fixo son mortais para ti. Non deprendes nunca. Non deprenderei. É xa tempo que te ergas e que te fagas dona de ti mesma. Será logo. Le e medita o que escribiron os teus poetas, os teus historiadores, os teus economistas. Recolle o sangue dos teus mártires. Escoita os teus políticos auténticos e non eses que veñen de fóra de Galicia. Asume o teu propio idioma. Olle atentamente o fondo do teu ser e obra en consecuencia. Si pechas os ollos e te deixas guiar polos alleos, vas cara á túa propia autodestrucción. Irei. Tes todas as condicións para ser un pobo ceibe e poderoso. Terei, non digo que Só ti pode salvarte. Ninguén che dará nada. Iso é verdade. Cando queiras rexurdir xa non che vai ser posible. Hai bisbarras enteiras nas que morre máis xente da que nace. Hai recursos naturais. Os recursos naturais estanchos levando, aproveitándose outros deles e esgotándose. Cada día vas envellecendo máis e máis, sendo cada vez máis pobre. Iso é evidente. Tes que aprender a dicir non. Terei. Agora tes unha boa ocasión. Teño, por certo. Confío en ti e no teu futuro, no noso futuro colectivo. Confío, confío. Yo soy más gallego que nadie. Serás. La unión hace la derecha. Farás. En la derecha está la seguridad, el orden, la paz, el trabajo y sobre todo la verdad. Además, ¿quién te paga a ti puntualmente el subsidio? Sí, señor. Tes moita razón. ¿Qué será de ti, desgraciada, sin el subsidio? Iso é falar. Viva o subsidio! Es necesario laminar a esos separatismos necios que responden a intereses extranjeros, siempre oscuros e inconfesables. Que bien fala el castelán. Como corta el castelán? Para el poder central, el único verdadero y posible. Desde allí nosotros regiremos tu destino. Confía en nuestra gestión. Amamos más que nadie a nuestra madre Galicia, amada y sufrida región, aunque no por eso menos bella y hermosa. No consentiremos, aun a costa de la sangre de tus hijos, que se rompa la unidad del Estado. Iso é falar, o demais son historias. Bien está usar el gallego privadamente y para poesías líricas. Adiós ríos, adiós fontes, no niño novo do vento. El idioma español, además de ser universal, es la lengua del Estado, para defender nuestra cultura cristiana occidental, nuestra independencia nacional, nuestra soberanía y nuestra democracia, es imprescindible entrar en el mercado común europeo y en la OTAN. Para eso tenemos el respaldo del pueblo soberano, que nos ha votado. Las bases militares americanas en nuestro territorio son la única garantía para nuestra total y absoluta independencia. Sí, señor. O que sabe, sabe. Que? Resolviches? Xa... Colla... Vostede ben comprende... Ti tes que dicir sí ou non? Coido que... Que sí. Pois a verdade... Non hai outro remedio. En Bergantes eu... Queiras ou non, tes que entrar na OTAN. Non sei, non sei. Ti estás no occidente e tes que defender a Europa. É o que che convén. Tanto si queres como si non queres. Pois... Está decidido, estou cheo de aturarte. Vete. Cómpre convencela. Yo hablaré y decidiré por esta desgraciada que no es capaz de hacerlo por sí misma. Así se fai. Esto que se chama democracia bien entendida. Eu non sei si, por exemplo. Te aumentaremos el subsidio. E os impostos. Quero decidir. De eso no te preocupes. Nós aseguraremos a túa liberdade e a teu autogoberno. Xa estou comprobando, xa. Liberdade! No, non fagas caso. Loita, rebélate! Non a escoites, non a escoites. Esta quiere perderte. Esto de sin presión, nin coacción, o destino libre que se ofrezco. Fai un esforzo! Intentareino. A esa rosa! A esa separatista. A esa comunista perigosa! A esa enemiga de la libertad y de la democracia. Viva Galicia Ceibe! ¡Viva! Viva Galicia Ceibe! Estes berros, vengan aquí! Como non adaptaches como debido? Mal servidor, inútil, papafingos, bruán, burro, fantasma, espantallo. Yo he hecho todo lo que he podido. Para eso che tiro as migallas que me sobran. Yo he hecho todo lo que he podido. Ai, agora aprenderás. Ay, ay, no cometeré jamás otra vez este error. Tendrán OTAN, mercado común, emigración, subdesarrollo, pulgas, piojos, neutrones, megatones, raticidas. Se lo juro por Dios y por mis muertos. Primeiro, farás un cursillo na Alemaña. E logo un cursazo en Yanquilandia. Arreando! ¡Bravo! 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 Que abrimos o mundo, o salo máis feble, o pesar máis profundo, o saloco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor, o murmurio do vento, a palabra de amor. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronsel que deixaremos nós, ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do pobo, maxicamente vello, eternamente novo, maxicamente vello, eternamente novo. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos da lingua se queremos vencer. Precisamos da lingua se queremos vencer. Ay la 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 la, ay la la.